ngasi rasi pon ki thoram bu ming tabiri bu khai punang po hanu mokta ta taram lok subag lo na kurumjari ngasi lam ta gi ni pan ba tang taraga mapan tha ni lising ani kun ga taru ing sagol chen mit asigoi ba rasi phol miam da paudam jari ahan bo ne lokho sab mes rasi gi phol laibak phaba wakhal thokba hakchang kingba naitum aruba warep su khudak to lobung amanu mini afaba thabak sing panghoro leisa pakhang gi oina ningjaba thungani thawni polam leinapu bris rasi gi phol maithI ba leiroi da banu mini pangba ngamdana leiramba thabak sing panghoba matang chagani haitoi singdoi ba uthokpa su kanagani leisa pakhang gi oina laibak yamna phagani thawni polam lei asangba higo mithun rasi gi phal nithina khanthadana hoya phaba khusaw thaba yaroi yena badadi ngambina ba leiroi nathak thongbagi wa leitana tarabadi thau pangani leisa pakhang gi oina khangba kanbana sapagani thoni polam leinapu kismis pathangda lokot chaba karkara sigi phal nangna loina ba natana mitopta thajaba thamganu nataba pambaina mangoi naganu nolukpa phagani natrabadi kai nagani mikha pongani leisa pakhang gi oina na sa ki ta khanganu thoni polam leinapu kismis singara sigi phal poram sinba haitaba amadi wangang soibana mingchat thidanaba akang ahei tanau thona phudokpa aningbada khuchaw thabadi phai leisa pakhang gi oina ningjaba thungani thoni polam lei asangba kismis kanyara sigi phal yengnabana yetpa nasa nanai na khurau thangba khara lehalabasu ningbadi thungani sendong chawna phangjagani tinaba khuding marup nate kauganu leisa pakhang gi oina mari phagat-kani thawni polam lei higo tulara sigi phal lai guru na sanbi ba losingna lantan sinba ngamgodaba miyamna phana sonaba numini huran ba hanthaba mina di hanagum kalakani leisa pakhang gi oina mari phagat-kani thawni polam lei higo brisira sigi phal ngakan ba madi thabak panbana marup kain ba yai imung manung gi wata ba madi miyam gi yaka yengba phagani naitong wa tukanu leisa pakhang gi oina nungsibana chanbigani thawni polam leichini angangba dhanu rasi gi phal afaba mingchat amadi oje oithak phangjagani yenaba yaba thabak amadi asawbana naran manghanjaba yabadi lei ngapigani puning leitaba phai leisa pakhang gi oina ningba mapa sai thawni polam leichini angangba mathangda lakhot chaba makara sigi phal apha apunabadi kokchagani lengdaba lan lepsinba ngamjagani adubu loksing phudokpa wabana mine insinba lawrabadi lan chatkani leisa pakhang gi oina hanagum phai thawni polam leinapu kismis kumbara sigi phal marum amadi lai guru gi mateng phangjaba wakhan nungai jaba numini adubu pau inung nungai taba anam tan mana kok sabadi khare lei leisa pakhang gi oina mari phagat-kani thawni polam leichini angangba aroi boina lakhot chaba minnara sigi phal lai guru na hanagum sali lengdaba lan chakhot anbangam gani yengnabana pangalbana mikok thongbadi wagani nolungna chatpa phai leisa pakhang gi oina ningbana ama oigani thawni polam leichini angangba thawni polam sing asi isana ningjaba laida soidana maki katpiyu mai soidana phangjagani matang asida lojare ngasi gi oina pijaba rasi phal gi phol khwai puna upu amuka hana rajan khumukchamna khurumjari